Yes, hello guys, maayong buntag. So, nako diri karon guys sa ah, City Igang diri sa Tabay. Magkuha tag tubig Magdag tag tubig. Diri ko o diri ni sa una guys, maglaba, magkabo, niya. Dako na kay kanang usaban mga guys, no? As in. Tabi-tabi. So, bugnaw yung tubig guys. Risko kaayo. Mani among kabanan sa una diri sa igang pa mi sa una namuyo. Unya diri sa limang laba. Bisita ko diri kay gumikan. Dimingaw nako diri dapita kay dinhi nagdako sa una. Nagbiya kami diri guys og tuig 1993 or 1990. So almost 35 years namin na wala na diri dapita.